Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya-eu ya keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq-anr khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Khoertaef maqngeur-eu Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq tmr-euq video deuq tiqtiv aqcawq-anr shaernaeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuvni bawle zale-eu gharduq guiqlanq bif lur laer heugar jawr nae guiqlanq sharcaw ma. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae nargawr lavsav luf-eu, seryoq serkar jawrluf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq laer dzawgeuf ma arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq laer aqduimaf dzawgeuf ngae, aqyuif nyir deuq tiqpov tiqnav sharnoeq haw maqlor. Aqjox ghae-eu deuq Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ta laer sharnoeq haw maqlor. Sharnoeq haw-eu deuq sharnoeq haw-eu lof-aer, maqshar noeq haw-eu deuq khawf maqshar noeq haw-eu jir jawr taef-a arlawq. Siqnya-eu deuq khawf jawr taef-a arlawq. Siqnya-eu deuq gharduq maqloq khawf, maqsiqnya-eu deuq gharduq gardanr coeq taef-a laer jan ma. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof hawler kar-eu. Jaceuq-eu sanqbof 84 yawzaq 4-anr heulof boftaq mae. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq guiqlanq huiq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq taef-a laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr heulof-aer boftaq nga. Aqkaq gar nanr jawr boftaq maqsiq de. Jarlif yawoer nar ngar ma-euq gar hawluf le, ma-euq zanqlof le. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq maqngeur nar, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawfmaf aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq taef-a laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu deuq-aq laqkhaq caertavni Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mae arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu aqsurghaq maqngeur nar, Miqyaer-euq nymr-anr aqjox ghae deuq yajawr ler la laer jir par sharnoeq keuv kar-euq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu ghaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq nymr-anr aqjox ghae deuq yajawr ler la laer jir parya dzawgeuf mae arlawq. Naqba tiq, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu tsawrhaq deuq-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq yapyeuf mae arlawq. Aqmeq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer aer ngaejawr-aq, aqyawf jir maqtsaq maqdawr gar laer mirtsaq khoertav yawtsaq yawdawr tsawrhaq tsawrhaq jawr la laer tiq ghaq maqjawr laer noeq taef-a arlawq. Tsaq mae, nawmaf noeq jir. Sanqpaq Miqyaer sawr-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu tsawrhaqzaq sawr-eu yawtsaq yawdawr maqdur ler-a de. Tsawrhaqzaq deuq nar, tiqghaq gaq ngae tiqkawv lawr bir-eu, yawtsaq yawdawr dawr laer bir-eu, dawqtsaf dawqjawr mr ngae yawtsaq yawdawr dawr laer dawqtsaf tsaf-eu, gav mr ngae yawtsaq yawdawr dawr laer gav mr-eu, heudeuq-anr yawtsaq yawdawr laer sawr-eu mae arlawq. Tsaq mae, heujir heu-aq siqhaq jir paw-euq yawtsaq yawdawr, saflar paw-euq yawtsaq yawdawr nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq-anr kur mae arlawq. Aqmeq. Saflar paw-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq nar, iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu ghaq-anr mae, iqbax bibuq-ir nya-eu ghaq-anr jan-eu tsawrhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Sanqpaq Miqyaer sawr-eu mae arlawq. Aqmeq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-aq Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu mae. Naqba tiq kawv aqduimaf Jarlif ardeuv-anr hawler kar-eu. Lormav yawhuiq 4, Lormav yawhuiq 4 yawzaq 5-anr aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. Jan-eu tsawrhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer Miqyaer sawr-eu mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Yawbae dawq heulof boftaq mae arlawq. Nyiq dawq tiq dawq nar, aqyawf mr-eu shar-eu mirnae maqngeur-a. Aqyawf yawmuiq jeq mr-euq mirnae Miqyaer yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr-eu maqngeur-a jeq. Jan-eu tsawrhaq bae sawrlar laer boftaq mae. Khoernar lafov pawdzer jawrbar boftaq nga. Tsawrhaq yawhaiq deuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq-anr aqyawf jan-eu mirnae mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Tiqghaq lof Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-euq. Khaiq duidui-eu aqduimaf-anr, khaiq duidui-eu ngaq-anr, khaiq duidui-eu nawq-anr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq-anr bae jan ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf mae arlawr. Aqmeq. Heulof-aer ghae deuq-aq Miqyaer-euq nymr yajawr le mae. Miqyaer-euq nymr yajawr le-eu deuq-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq nymr aqjox ghae deuq yajawr le nga. Nyiq kawv tiqkawv aqduimaf parhaw kar-eu. Aqduimaf aryaq nymr nymr laer zmq baqdanae yawkawr kawr ir ma arlawr. Ghawqmyanrni ya ja shawr-eu garkawv pyeuf khawf, aryaq nymr nymr laer aqduimaf yawkawr kawr ir taef-a. Nyiq deuq tiqdeuq aqgeu deuq nga laer ngeur nar, Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 1-anr nae 6 lafkhoer boftaq-euq garkawv-anr aqduimaf hawngae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-anr jan-awq, ngaq-anr khawf jan-awq laer aer mae arlawr. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar za ganq-a laer, ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar maqza lawnmr maqza laer ngar nawmaf-anr aernaeq ma laer aer mae arlawr. Ngar ghofle-awr nae nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Ngar ghofle-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ghaq nar, nawmaf khawf ngaq naeq-aer jawr nyani tiqpov ngar nawmaf-anr par sheuqkhof laf le ma laer aer mae arlawr. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq garma teukanr povluf mae. Garma khoer ngamaf-anr maeqnaeq laf sher laer Sanqpaq Yeqsur bae aernaeq-eu mae arlawr. Khoerngae povjar Sanqpaq Yeqsur jov-aer-aq, ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe-eu tsawrhaq tiqghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aernaeq mae arlawr. Aqmeq. Tormar-iq, jan-eu lafkhoer Yeqsur Kali-anr ghoe ghoe-aer daef-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq nymr-anr yajawr le mae arlawr. Aqmeq. Jan-eu lafkhoer Yeqsur Kali-anr ghoe ghoe-aer daef-eu deuq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer Miqyaer-euq nymr-anr yajawr le mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiqghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aertaq-euq mae. Aqduimaf haw kar-eu, Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6-anr taef-aer aqduimaf haw ma. Yeqsur aer-eu, ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiqghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqghoe nar tsawrhaq tiqghaq-iq Aqda Miqyaer-euq nymr-anr maqjawr ler nya. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu tsawrhaq yawqjawr navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-euq mae arlawr. Aqmeq. Smr deuq tiqdeuq Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu aqjox ghae deuq nga laer aqduimaf parhaw kar-eu. Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler mae arlawr. Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler mae. Aqduimaf Yorhaq yawhuiq 1 bae tiq ghaq lof haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12-anr nae 13-anr aqduimaf haw ma. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, aerkhawf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer boftaq mae arlawr. Yawzaq 13-anr aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, tsawrhaqzaq baqdanae maqngeur-a. Siqyaq jir-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer baqdanae aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Jarlif heudeuq ma-eu Jarlif-anr guiqler ngaejawr-aq, Miqyaer nae puq-euq mae laer, Miqyaer nae bidaef le-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Miqyaer-euq zaq pyeuflarni Miqyaer nae janr-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu mirnae mae arlawr. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr le mae. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr le-eu deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae arlawr. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr le-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqmyanluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mae arlawr. Aqmeq. Tiqghaq lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Oeq mur tiq mur Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr le-eu tsawrhaq aqjox ghae deuq nga, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq mae arlawr. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr aqduimaf Kalizaq deuq yawqghaq nav-euq gui nya nga. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-eu uqtaf, maqbyav-ir yadaef mae laer aertaq mae. Mq khoertav nar maqbyav zarzir yadaef le-eu mae. Miqyaer-euq nymr-anr jawr le-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zaghaq-euq tsawrhaq yapyeuf mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq nymr-anr yajawr le-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqmyanluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf hawghae kar-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq-aq aqjeq yajanr la? Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni gharduq aqjeq yajanr la? Yeqsur Kali-anr jan ya hageuf mae. Tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflarni gharduq aqjeq yajanr la? Yeqsur Kali-anr jan nae ya hageuf mae. Naqba ngaq, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr le-eu deuq-aq, aqjox ghae tsawrhaq deuq-aq, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf mae. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq ghawqmya ghaq kakhof jeq-anr zaghaq maqlof-aer nar, aqsur ghaq siqnya-eu shir nae maqngeur nar laer, shir-awr nae Miqyaer har bi ir paw ir mya laer aer-eu mae. Aqyuif nyir deuq-or, nawr-aq teulof-aer janluf nar, nawr-aq teulof-aer hageuf taq nar, mq khoertav Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu yawduq maqbaw-a. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu gharduq yawduq maqbaw lar-euq siq. Kalizaq geuf-euq awqcawv cawv-eu mae, ircuf shawr-euq awqcawv cawv-eu mae, pawrcaf dzaq-euq awqcawv cawv-eu mae, aqlaf taqmeur yur-euq awqcawv cawv-eu mae. Kalizaq geuf-awr 50, 50 khof, 60, 70 khof geuf khawf laf-euq awqcawv cawv-eu mae. Aqduimaf Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8-anr haw kar-eu. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, yawzaq 8-anr hawr 9-anr aqjox boftaq nga ngeur nar, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae laer boftaq-euq mae. Jan-eu, Yeqsur Kali-anr jan-eu hageuf deuq-aq, Miqyaer nar aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq laer sawr naeq mae. Aqmeq. Yawzaq 9-anr aqjox par bof, par gui caf ghae nar aqjox par boftaq nga ngeur nar, yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq mae laer aer-eu mae. Mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiq khar maqza. Kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu baqdanae za-euq mae. Mr-eu shar-eu naqba tiq pyeuf-eu Yeqsur Kali jan-awr hageuf-eu baqdanae za-euq mae. Teumirnae nuima huiq-eu khawf maqloq-a. Kakhof-eu jeq za-eu ghaq mr-awr shir-awr nae, pyur daq-awr nae, ghaq shardov-awr nae, Kalizaq geuf-awr za-euq maqngeur-a. Uqduq tanqnymr tsov-awr nae za-euq maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu baqdanae za-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqjox ghae deuq Miqyaer-euq nymr yajawr ler nga ngeur nar, kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq yajawr ler mae. Kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq Miqyaer-euq nymr yajawr ler mirnae, Miqyaer-euq nymr yajawr ler tsawrhaq guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer-euq nymr yajawr ler tsawrhaq aqmyanluf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bae ciqhuiq ciqmanr nae jaceuq mae. Aqmeq. Toma-iq, heulof-aer ghae-eu deuq-aq, uqshoe aer ghae lof-aer, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu deuq, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq deuq, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq deuq, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-euq heudeuq, Miqyaer-euq nymr yajawr ler-eu mirnae, heudeuq-anr bae Sanqpaq Miqyaer aqjox kur-eu nga, aqjox-aer sawr-eu nga laer aqduimaf haw kar-eu. Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 19-anr aqduimaf haw ma arlawq. Khoermirnae, nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq-anr-euq tsawrhaq maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiq khanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq deuq, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq deuq, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq deuq, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-anr-eu tsawrhaq maqpar ngeur-a. Mq khoertav Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tormar-iq aqduimaf yawqhar yawqha narhaq kar-eu. Yawqhar yawqha nawr laer toeq nae narhaq kar-eu. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maqlor. Kakhof-eu jeq-anr zaghaq maqlor. Maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zaghaq maqlor. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar maqlor. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler laer yawduq bawlar maqlor. Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar ghaq maqlor laer yawqhar yawqha lafnoer toeq nae narhaq kar-eu. Maqza-euq nar aryamq jav ngae, Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-eu. Zaghaq-euq ngeur nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Tormar-iq, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu deuq, maqngeur nar yajawr ler-eu tsawrhaq, maqngeur nar yajawr ler-eu ghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler nae heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.